Nazlı, Efendim. sevmek nedir? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim, sence sevmek nedir? sevmek nedir? Bence sevmek, korkmak demektir. Korkuyorsan seviyorsun. Birini gerçekten sevdiğinde onun üzülmesinden korkarsın. İhtiyacı olduğunda yanında olamamaktan korkarsın. Başına bir şey geldiğinde yardımına koşamamaktan korkarsın. Canı yandığında engel olamamaktan korkarsın. Hatta korktukça güçlenirsin. Çünkü korumak zorundasın sevdiğini. Ama en acısı da yapman gerekeni yapamamaktan korkarsın. Eğer yapamazsan işte o zaman yanarsın. Güçlü olduğunu sandığın işte o an en zayıf olduğun andır. Daha da kötüsü var. Sen seversin ama bazen sevdiğin sevilmek istemez. Kaçar sevgiden. Çünkü o en korkusuz olanıdır. Sevmeyi ve sevilmeyi bilmeyenidir. Sevmeyi sadece seviyorum demek sanır. O sevmeyendir. O korkmayandır. Tanju, Efendim? çok sevdiğin birini unutamıyorsun. Ne yapman lazım? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? çok sevdiğin birini unutamıyorsun. Ne yapman lazım? Karadut'un olayını bilir misin? Karadut lekesini hiçbir şey çıkaramaz. Hangi kimyasalı kullanırsan kullan, hangi yöntemi denersen dene. Hiçbir şey işe yaramaz. Sadece ve sadece karadutun kendi yaprağı çözülür. Ne alaka? Ya o yaprağı bulacaksın, ya o lekeyle yaşayacaksın. Hakan, Efendim? aşk mı para mı? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? aşk mı para mı? Aşk mı para mı? Para mı aşk değilse ikisi de birbirine lazım. Parayı elinde tutmak istiyorsan aşkla çalışmalısın. Aşkı elinde tutmak istiyorsan paraya sahip olmalısın. Her türlü para ve aşk. Hakan abi, Efendim, evlilik aşkı öldürür mü? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? evlilik aşkı öldürür mü? Evlilik aşkı öldürmez. Aşkı kadın öldürür. Kadın aşkı didikler, kurcalar, soruşturur. Bu sayede romantizm olur. Erkek anda yaşar, kadın nedende. İbrahim, Efendim, bekarlık sultanlık mıdır? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? bekarlık sultanlık mıdır? Bu soruya şöyle cevap vereyim. Hayatında kimse yok. Sabah istediğin saatte kalkıyorsun. İstediğin saatte yatıyorsun. Evden istediğin saatte çıkıyorsun. İstediğin saatte dönüyorsun. Şimdi sen cevap ver. Bu yalnızlık mıdır? Özgürlük mü? Çağrı, Efendim abi. affetmek mi, intikam almak mı? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? affetmek mi, intikam almak mı? Hani bir söz vardır. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yemeği ısıtma imkanın var ise neden ısıtmayasın? Kendini sevmiyor musun da yemeği lezzetsiz yiyorsun? Şimdi sen diyeceksin ki, Gökhan diyorsun ki intikamını hemen almalısın. Bekleyip soğutmamalısın. Yok. Cevabım kesinlikle hayır. Kendini sevmelisin. İntikam alma düşüncesi seni karakteristik olarak güçsüzleştirir. Seni zehirler. Seni içinden çıkılamayacak bir öfkeye sokar. İntikam almaya çalışan insanda sevgi yoktur. Çünkü seven insan sevdiğini anlamaya çalışır. Yaşananlar karşısında empati yapar. Anlık kızgınlıkla yapılanlar absorbe edilebilir. Ama üzerinden zaman geçmesi seni kin ve nefretle yaşayan biri olarak gösterir. Kimin ne gördüğü önemli değildir diyebilirsin. Ama sen içten içe bilirsin kötü olanın sen olduğunu. O kişi artık hata yapmış olandır. Ama sen intikam duygusuyla kötü olan olmuşsundur. Efendim, Aşk acısı gerçekten var mı?
Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? aşk acısı gerçekten var mı? Kesinlikle var. Kalp kırıldığında nefes alamıyor gibi hissedersin. Daralırsın. Hatta bunun bilimsel olarak da kabul edilmiş tarafı var. Psikolojide buna kırık kalp sendromu deniyor. Ve gerçekten insana yok olmaya yakın etkiler yaratabilir. Halil İbrahim, Efendim? cehalet mutluluk mudur? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? cehalet mutluluk mudur? Evet, bazı insanlar için cehalet mutluluk olabilir. Ancak bu uzun vadeli gerçek mutluluğun sağlıklı bir temel üzerine kurulmadığı anlamına gelir. Cehalet kişiye anlık bir huzur verebilir. Ama gerçek mutluluk farkındalık ve bilgiyle gelir. Kişinin kendini geliştirmesi ve dünyayı daha iyi anlaması uzun vadeli bir tatmin sağlar. İbrahim, Efendim? bir atasözüyle hayatı özetler misin? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? bir atasözüyle hayatı özetler misin? Dünya karşılaştığı fırtınalarla değil, gemiyi limana yanaştırıp yanaştıramadığında ilgilidir. Yani sen ne yaşarsan yaşa, sonuçtur her zaman önemli olan. Mesut, Efendim? hiçbir kadını kandırdın mı? Gökhan'a sorsana. Gökhan'cığım, Efendim? hiçbir kadını kandırdın mı? Oo. Bir kadını mı? Tüm kadınları kandırmaya çalıştım. Hatta kalan ömrümde de kandırmaya devam edeceğim. Gücüm yettiğince. Tüm erkekler bütün kadınları kandırmaya çalışmalı. Ama sadece bir konuda. Kadınlar güçlü erkekleri severler. Erkeğinin güçlü olmasını isterler. Ve tecrübelerimle biliyorum ki kadınlar erkeğini zayıf görmek istemiyorlar. Belki farkında bile değiller ama o zayıf anları gördükçe içten içe onu düşürüyorlar. O sebepledir ki en zayıf anlarda bile güçlü gözükmelisiniz. Ben tercihen kendi yaramı kendim sarmaya çalışıyorum. Sevdiğin kadını kaybetmek istemiyorsan bu oyunu oynamalısın. Ama kızma. Onlar kadın. Sadece sev.